Pam gotung ki chhitise thebe mem gotung banin angbo batong le cha sorry. Tara chhitise kemmang khweng khweng ge khra. En kenthba unsin Sirjanga thebe nin akhlor midhubo meser ongwa, meabo meser ongwa, tongile heng kini simbi kemmang khweng khweng ge khra pini bile mang thang ki ok lo gene, pini bile mang themang kela lo gene, theng kini songwa hene kemmang khweng khweng ge khra. Ko temme nga me ning akhilor pini bhar amjogang amwa, alo pini bhar mingsranin atam mederu, ani yakpeba phungetin thona yu amjogang amwa bang kini sumbi, kini sumbi nang na pini bile kang kela sire. Hene chhitis thebe keming ba, memyako khepsung lo yaka, nisung lo yaka. Thik ibo kesia ba, kenthba, meser ba, kelungma o miyakimbi, kelungma o pi, phuk ka, hemyak sarik, pini te, suba le mang, pini le mang lo kela siang gia ki. Pini ba theng kimbi. Subase, kemmang khweng khweng ki khro, khyab tumbe, khyab e, kocho e. Akhilora. Chwa kelak phar unchi suwan telem telem ke gui membi, thejo thejo a. Akhilora. Al konek sa me jo ba, kuye pa ambis bang khweng khweng ye khro, ye kemmang khweng khweng ye khro. Aindre angbo, hene ang sayepan heto ye khro ye, kon ku singkak te mang me bhere min ne. Kemmang khweng khweng ye khro ko yo maksing ya phusun dan huta siang ba. Ini nara kole maksing ya ring. Langsu panin alo wata siga ang telem telem phona siga ko medem min ne. Kemmang ye khum lo. Dam lo kha. Ani laje singbong kerek kerek ke jatam gide sum sim ke song ke pharam simbi. Phuk. Ka hini nisik pan hi hi ro ya ga ang. Unche ni niwa tum sem me ko tem me phalan ga telem telem sisi menjai min thungi ya gyar ne.